Выратавальнікі вобласці працуюць з камбайнерамі, вадзіцелямі на адвозцы зерня, спецыялістамі зернесушыльных комплексаў. Непасрэдна за штурвалам камбайнаў 18 чалавек. Сярод іх і памочнік камбайнера Аляксандр Зірук, які разам з Уладзімірам Канцэвічам у СВК «Рагазнянскі» ўжо здолелі намалаціць 1000 тонн зерня. І гэта першы такі важкі рэкорд не толькі іх асабіста, а і ў цэлым Жабінкаўскага раёна. Рано вставал, поздно ложился. Результат. Комбайн хорошо ходил. Решил подзаработать немножко. Во время отпуска пойти поработать, брать хлеб. А па працы і пашана. Павіншаваць першых тысячнікаў раёна прама да камбайна ў поле прыехалі старшыня Жабінкаўскага райвыканкама Дзмітрый Гарадзецкі, начальнік абласнога ўпраўлення МНС Канстанцін Шаршуновіч і нават калектыў самадзейных артыстаў. Все, кто на отвозке зерна работает, все сегодня настроены на эффективную, активную работу и выполнение той задачи, которую поставил глава государства по оперативной уборке урожая. На сегодняшний день у нас уже в районе убрано 67% площадей, которые запланированы к уборке. В хозяйстве СПК «Рогознянский», где мы находимся сегодня, уже 76% убрано. Конечно, такие темпы, они достаточно высокие темпы, они обеспечиваются за счет труда, самоотдачи людей, которые заняты на уборке. Это уже традиция стала для Брестской области. И я говорю, что мы создаем максимальные условия для того, чтобы парни пришли и показали себя вот на хлебной ниве. Ведь что такое поработать на комбайне? Нужно его подготовить изначально. Поэтому это уходит неделя, может даже и больше времени, месяц, даже и два порой, в зависимости, какая, конечно же, техника. Поэтому, конечно, ребята проявляют очень высокое трудолюбие, подготовив технику, чтобы она работала надежно в период уборочной страды. И, конечно, показали результат. І ў гэты жа дзень яшчэ адзін рэкорд. Яшчэ 1000 намалочанага зерня ў адкрытым акцыянерным таварыстве «Белавежскі» Камянецкага раёна. Перадавік супрацоўнік Камянецкага раённага аддзела МНС Ігар Антанюк, які ўжо чацвёрты год запар у час свайго адпачынку працуе на жніве ў якасці памочніка камбайнера. Надо знать устройство комбайна, вовремя подготовить его, все узлы, агрегаты, потому что комбайн такая насыщенная техника. Прежде всего, надо уметь работать с техникой. Поэтому, если работа с техникой идет хорошо, значит и потом вот такие достижения на молоте и во всем остальном. А неўзабаве экіпаж перадавік у гэтай гаспадарцы плануе намалаціць і 2000 тонн зерня. Тым больш, што ўраджайнасць сёлета вельмі высокая, звыш 60 цэнтнераў з гектара. Юрый Печур, Аляксандр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».